ARSA no dehó? Añí foila dekí. Foila dekí diya, añár bái futuk ba, zedin cúkkurbar din Bormar mazé lorai cúru óiye, edin añár bái futuk lorait moijjé de. Añár bái Asad Ali hoó de añár bái futuk. Accá. Lorait moijjé de, ítara Rohingya dongor matár mazé ulab loi lorai óiye. Teyaramottu maitto hoiyé, ítara teyaramor bol loi giyé de, lorai gorér de. Fungor zara bodda giyé de mari, bora ter mar. Engori maijjé hoóre ARSAr tolot. Mogor tolot no mare. Maroiya Mog. Tarangat asé de beggún Mog. Maroiya, bora ter mar beggún Mog. Toi Mogore maribo né ítara? Kiyólla maribo? Ítara fungor hoóre, añár fonna lagat, te fonna lagat. Ítara di félaiye, añár bái futuk bora ter buzí de. Ei Arkan Army guli maijjé, añár bái futuk no fore. 13 zon maijjé bóle. Ite ekzone. Toi Ladamor bora ter fori, añár bái futuk mori giyói. Ta ARSA ye maincóre bála goijjé né naki háraf goijjé? Bála goijjé. Há? ARSA zodi no óito, Abu Ammar zodi no óito, ei Bormar mazé zibon bór nati futi suti zibon bór gulami táka foitto. Mogor. Mogor. Zibon bór. More fore uiyar zindigi zette din asé, Rohingyar ette din táka foitto. Te iya, Háfez Abu Ammar zibonilla tuñí ki dua goró na? Dua ken, ei bar, mora loiyóre añáre wada goráiye de. Añára manúcor bollok bollok goriya Kuran Córif dóri wada goráiye. Ken? Zibon bór more fore iyan tái fella, ibár dua gorí fella. Accá. Te añí uán hoi faijjum, añí ibáre no maniyum, añí hoi faijjum. Añí to ham yala Kuran Córif dóri. Allah, tiri kiyá. Ibá bala dóri dóijje de naki bala dóri dórai de? Ibá no óito, dec iyan modde iyan no óito. Ibá bala dóri dórai de naki Kuran Córif? No, no, añí kúci, kúci. Ibár mane hásiyot nosiyot dehí, solafira dehí. Añár to ibáre gom lage. Subhanallah. Kiyá ibá no óito, no óito. Hon morot loi tana cuk goli ore, tana cuk mane zor gorai baijje, ibá bade ar hon ki baijje na? Mog zor gorai de? Zor gorai de. Mog, Mog. Mogor zor gorai de. Ó. Beggún haçi tal gorí félaiye. Ei din no din no, 2012 mazé iyan tulte no dec báñgi de. Ibá ekzon Allah e rahám goijjé de, no baijjé de báiye. Tai, ai, hono gomor tor goitte hotá, ibá bade. No far diya dune. Tui ibáre keéngori hóraf goijjó mare? Ibá no óite añára to zibon bór gulam dá foitto. Ibáre hóraf goille tuáñra to gaa zola falla. Keén gaa zola? Lou siris siris hári, añára to lari fari na, to fari na, na. Ibáre hóraf goille añára to duk lage. Manúic hóraf goille hoó goi, añára mor hoó, eriya hái gelo. Añára